Къӕбысты Ацӕмӕз кадрон афицер нӕ уыд, фӕлӕ уыйхыгъд уыд профессионалон нывгӕнӕг. Сфӕлдыстадон гоймӕгтӕн сӕ хотых ӕндӕр вӕййы: нывгӕнӕн, сис ӕмӕ ахорӕнтӕ. Фӕлӕ Ацӕмӕзы бахъуыд йӕ къухмӕ хӕцӕнгӕрзтӕ райсын. Цы ӕркодта аивадон гоймаджы йӕ къухмӕ хотыхтӕ райсынмӕ? Нывгӕнӕджы хӕс царды рӕсугъддзинӕдтӕ ӕвдисын вӕййы. Гӕбысты Ацӕмӕз та йӕ дӕсныйад баивта мӕлӕтхӕссӕг мигӕнӕнтыл. Фашист художественная ковка металла. Мӕ ӕз афтӕ зӕгъын, мӕ хайедтӕмӕ ахӕм специалист нӕ уыди по художественной ковке металла. Гӕбысты Ацӕмӕз ӕмӕ Ацӕмӕзы ӕмдугӕттӕн цардвӕндаг ӕвзарыны бар нӕ уыд. Нӕ сӕ уыд фӕрсӕг дӕр, цавӕр рухс фӕндтӕ сӕм уыд. Сӕ бӕстӕ ӕппӕт дӕр аскъуыддзаг кодта Гуырдзыстон ӕмӕ сӕ сарӕзта хӕстонтӕ. Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджытӕн талынг, мӕйдар ӕхсӕвтӕ систы сӕ хӕлӕртты хуызӕн. Къӕбысты Ацӕмӕз каст фӕцис Таганроджы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон. Йӕ зӕрды уыд йӕхи сӕрмагонд нывгӕнӕн ӕрмадз бакӕнын, сывӕллӕттӕ дзы ахуыр кӕнын, Ирыстоны нываивад ног ӕмвӕзадмӕ схизын кӕнын. Розӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ каст зын, фӕлӕ ӕнтысджын сфӕлдыстадон фӕндаг. Йӕ разы сӕвӕргӕ нысан ӕххӕстгонд не рцыд. Нывӕдзӕм азты Гуырдзыстоны фӕндонӕй ивд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнадон-политикон уавӕр ӕмӕ Ацӕмӕзы царды дӕр ӕрцыд цӕхгӕрмӕ ивындзинӕдтӕ. Слӕууыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты рӕнхъыты. Нывгӕнӕн ӕрмадзы бӕсты йӕ рӕстӕг ӕрвыста уазал акъоппыты. Ацӕ кӕм ис? Мӕ уым исчи фӕтӕрса кӕнӕ ма схӕсса кӕнӕ афтӕ куы фӕзӕгъы, бамбӕхса, уымӕн кӕнӕ нӕ иумӕ гӕсгӕ нӕ дыууӕ хатты тыхджындӕр кодтай, мӕ дыууӕ хатты ныфсджындӕр кодтай, ацӕмӕ гӕсгӕ. Ӕз ын бахъуыды кодтон иу йӕ куыстытӕй ахӕм иу куыст ын бахъуыды кодтон, мӕнӕ Дон Кихот и Санчо Панса хафтӕн скульптурӕйы хуызы арӕзт уыдис, афтӕ къул ӕмӕ къулы афтӕ уыдис трещина, прорез, стыр прорез, афтӕ нӕма йӕм афтӕ куы кӕсай, уӕд уыди Дон Кихоты силуэт. Афтӕ Дон Кихот йӕхицӕй спробивать кодта къулы ӕмӕ стебения гыццыл хӕрӕгыл фӕсӕв Санчо Пансо. То есть Дон Кихоты хуызӕн рӕстӕгмӕ прямой адӕм, искренний адӕм гом кодтой Санчо Пансойы хуызӕн адӕмтӕн фӕндӕгтӕ сӕхи тыхӕй, сӕхи удӕй, сӕхи зондӕй. Ӕмӕ йӕхуыдтӕг дӕр уыдис ахӕм адӕмтӕй сӕ иу, куыд Ирыстоны хъӕбултӕй афтӕ, куыд нывгӕнӕг афтӕ дӕр. Хуссар Ирыстоныл уӕлдай уӕззау рӕстӕг скодта 1990 азы. Уӕд мӕлӕт ӕмӕ цард ӕмдзу кодтой, фӕлӕ Ацӕмӕзӕн йӕ ныфс нӕ састи. Ӕууӕндыд Ирыстоны сабыр сомбоныл. Науӕдз дыккӕгӕм азы ракетон артиллерийы ӕхстыты рӕстӕджы баконд ӕрцыд йӕ нывгӕнӕн ӕрмадз. Фыццаг бакастӕй уый уыд ӕнахуыр къахдзӕф. Фӕлӕ знагимӕ тохы рӕстӕджы дӕр сабырадон цард арӕзтад ӕмӕ сфӕлдыстад рохуаты хъуамӕ ма аззайой. Науӕд ныл знаг фӕуӕлахиз уыдзӕн. Ӕмӕ нӕуӕдзӕм азты хӕстон фӕлтӕр та Ирыстоны хӕрзӕбонӕн ӕппӕтмӕ дӕр уыдысты цӕттӕ. Ацӕмӕз ӕз зыдтон куыд горӕттаг лӕппуйы. Мӕ горӕттаг лӕппутӕ сӕхи мидӕгӕй сысты. Нӕ зыдтон горӕттаг алчи хуызӕн уыдис. Фӕлӕ стӕй хабӕрттӕ куы райдыдтой, уӕд йӕ мидӕггаг тых, йӕ мидӕггаг тых, йӕ мидӕггаг лӕгдзинад, йӕ зонд разындысты хевӕд. Иуӕй-иутӕ тасы мидӕг, меды тасы ферох кӕнал сыппӕттӕ. Мӕ Ацӕмӕзӕн та наоборот я это он расцвел тогда. Сабыр дуджы ныййарджыты сӕ кӕстӕртӕ фӕныгӕнынц. Хӕстон дуджы та ныййарджытӕ ныгӕдтой сӕ зӕрдиаг хъӕбулты ӕдзардӕй. Зынгӕ нывгӕнӕг Къӕбысты Никъала дӕр йӕ фырты сфӕлдыстадӕн бӕргӕ схъомыл кодта, фӕлӕ йын хӕст йӕ дыууӕ фырты дӕр цардӕй ахицӕн кодта. Мӕ уд сӕ фӕхъӕуӕд нӕ ӕвӕдӕн. Уыдон стыр хъайтардзинад сарӕзтой, равдыстой. Йе уыдоныл нӕ дзурӕм, вӕййын байдайы афтӕ, зӕгъгӕ, тыхджын тӕрккъӕвда куы вӕййы, тыхджын зымӕг куы вӕййы, йӕ фӕстӕ ӕнӕмӕнгӕй вӕййы хурбон. Мӕ махӕн дӕр афтӕ уыдзӕнис нӕ бон, нӕ сомбон. Ирон ӕхсӕнады удыгӕстӕй мӕрдтӕн стырдӕр аргъ фӕкӕнынц. Адӕймаг цардӕй куы ахицӕн вӕййы, уӕд ын ӕсуынынц йӕ ӕнтыстытӕ ӕмӕ хорз хъуыддӕгтӕ, феппӕлынц дзы. Фӕлӕ Къӕбысты Ацӕмӕзӕй ӕппӕлын нӕ хъуыд. Ӕцӕгӕй цӕуыд, уый зӕгъын дӕр дзы фаг у. Ӕниу фау ӕрхӕссӕн кӕмӕфӕнды дӕр ис, фӕлӕ сӕйраг уый у ӕмӕ Ацӕ ӕмӕ уый хуызӕн лӕппутӕ уыдысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ, ӕцӕг хӕстонтӕ, ӕмӕ нӕуӕдзӕм азы хӕстон фӕлтӕрӕй уыцы къабазы фаухӕссӕн никӕмӕ ис. Чересчур справедливо. Иу хатт ӕрцахстам мах адӕмы, гуырдзиӕгтӕ. О, мӕ мӕнӕ ахӕм скъладтӕ уыдис кладовоз дӕлӕ. Мӕ сӕ уырдӕм бакодтам. Мӕ абайы наба чи лӕуджыни. Лӕппутӕ йын афтӕ уыдысты гыццылтӕ мӕ сӕ. Мӕ ай хсӕв где-то часиков в 10 афтӕ дӕс уыдис, афтӕ. Хӕдзармӕ ссыдысты, Вадим, чё ма лӕппутӕ, дам, зын хабар у. Чё мӕ, дам, уыссетты пленникты ӕндӕр ранмӕ бакӕнӕм. Сӕмӕ Ӕрӕдам сӕ чидӕртӕ федтой мӕ, дам, сӕ амардзысты мӕ, дам, ӕддӕр сӕг не знӕгтӕ, дам, сты, фӕлӕ, дам, ӕддӕр холлаг сты. Чи афтӕ ки нӕ хъуыды кодта, что мӕнӕ ай тӕригъӕд, уый нӕ чи амардта ирон нӕ, уый, дам, хъуамӕ йӕхимӕ грех райса. Мӕ, дам, исты дарддӕр чи зоны фесӕфа, фехӕла просто. Ӕнӕ бафтӕ ӕй хъуыды нӕ. Мӕнӕ ацы кадрты Ацӕмӕзы уынӕм хъӕлдзӕгӕй йӕ чысыл фыртимӕ. Ацы видеокадрты фӕрцы фырт зоны йӕ фыды хуыз. Гуырдзыстон фыдӕн йӕ фырты схъомыл кӕныны фадат дӕр нӕ радта. Ацӕмӕзӕн царды зынаргъдӕр цы уыд, уыдонӕй йӕ фӕхицӕн кодта, байста йын йӕ цард дӕр. Фӕлӕ райгуырӕн бӕстӕ зынаргъдӕр у, нӕдӕр ӕй ӕлхӕнӕн ис ӕмӕ нӕдӕр ивӕн ис. Ацӕмӕзы хуызӕн лӕппуты фыдыуӕзӕг радта, ӕмӕ куы бахъуыд сӕ сӕр дӕр, уӕд ӕй йӕ сӕрвӕлтау ӕрхастой. Раттӕг зӕхх йӕ хъайтарты никуы ферох кӕны. Наблюдали плановые учения двух взводов. И, наверное, мы вот по плану проведем учения других подразделений. И где-то к концу лета мы проведем общие учения, где будем отрабатывать оборону. И учения будут привязаны конкретно вот к определенным местностям. Ацӕмӕзӕн нӕ историйы уӕззаудӕр азты бантыст раст къахдзӕфтӕ акӕнын. Хуссар Ирыстоны ӕнтыст уыдта мидӕггагон политикон процессты размӕцыды. Уыд принципиалон. Ӕвзӕрст ӕрцыд нӕ республикӕйы Уӕлдӕр Советы фыццаг ӕрсидты депутатӕй. Нывгӕнӕг уӕвгӕйӕ йӕм разынд фӕлтӕрд политикӕ миниуджытӕ. Архайдта цыфӕнды уавӕрты дӕр, Хуссар Ирыстон куыд паддзахад, афтӕ цӕмӕй ӕдзухдӕр цӕуа размӕ. Скӕсу. Хӕви фыццагхатт вычислят кодта, ӕмӕ бирӕ баххуыс кодта махӕн. Мӕ цӕ кӕрдгӕй кӕдӕм, сӕугӕ дӕр ӕм ныккодта. Мӕнӕ, дам, хъусын, дам, мӕ, дам, уый, дам, у уалӕ литовец или кто-то. Мӕ, дам, мах афтӕ журы, нӕ, йӕ ныхас, дам, мӕ зӕрдӕмӕ сӕвынц. Ме ӕм ныччыди. Ныччыди ӕм. Стӕй ӕртӕ фӕныхӕстӕ, стӕй бирӕ, бирӕ фӕракӕй, Думайы уыди, хевӕд, уырдӕм бирӕ рӕттӕм бакодта. Торез рцахстой. Мӕнӕ схуыдтой, хевӕд, мӕ, дам, власть сӕ къухмӕ райстой чидӕр пацантӕ. О. Мӕ ацикӕн, Ацӕмӕзӕн лӕгъстӕ кӕнӕм, рауайд сразу мӕ дӕ равзарӕ медӕй хистӕрӕй. О, мӕнӕ йӕхи амардта, уый та, дам, куыд, дам, вемӕ вӕййы, накъоптеттӕ вемӕ мӕ, дам, е, низ мӕхи сымахӕй куыд хъуамӕ фӕхицӕн кӕнон? Уый дам, уый гӕнӕн дам нӕй, мӕ ӕз мӕхи сымахӕй фӕхицӕн кӕнон. Ӕвзонг республикӕйы Ацӕмӕз куыста бирӕ бӕрнон бынӕтты. Уӕд Уӕлдӕр Советы сӕрдары хӕдивӕг ӕмӕ республикӕйы Ӕдасдзинады советы сӕрдар, афтӕ ма уӕд таможнийы комитеты бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу. Ахӕм бӕрнон бынӕттӕм ӕнӕкӕсгӕ, Ацӕмӕз баззад хуымӕтӕг хӕстонӕй. Чечняйы уыдис Конфедерация народов Кавказа. Мӕ ахъуыды кодтам, нӕ ма сиу ныццӕвӕм, базонӕм, куыд у сиу. Чочев Алан, Ацӕ, ӕз, ӕмӕ чидӕр уыди. О. Ма там вот что интересно было. Нам предложили, ребята, Ермиас сте бамбӕрстам мах, сте, мӕнӕ хорз адӕм сты. Ӕримӕ, дам, ын третьищи боевик радчысты, мӕнӕ, дам, сӕттӕсты. Гуырджийы ныхмӕ, дам, смахмӕ чъырбо мӕ ныччырдысты, мӕ дом хӕсджысты. Мӕ Ацӕ йӕхи амардта, нӕ, дам, мах, дам, не знӕгтимӕ нӕ хъуыддаг стох кӕнджыстӕм. Мӕ сте бамбӕрста. Хадон арӕзтой халифат. Хӕнофтӕ мах сыстадыстӕм, лӕппутӕ Ацӕмӕз дӕр, дӕр, Алан дӕр. Е куыд уыд, сымах дам стут бысылмӕнтӕ. Мах та мӕ дам куыд уыдыстӕм имӕ. Мах та афтӕ дам уыдыстут немӕ, ай афтӕ тынг адджын дам, тынг. Ацӕ мӕ журынмӕ тынг ед уыди, рӕвдз уыди. Сӕ алы ныхасӕн жуапп дӕтта, куыд ӕмбӕлыди, афтӕ. Мӕ стӕй мӕ нашы тыххӕй ардӕм куы хъуамӕ рарвыстаиккой, фицады тыххӕй сын афтӕ лӕппутӕ. Афтӕ сын ӕй зӕнджын загъта. Мах, дам, стӕм Кавказы сӕрӕн. Ендам сымах куы рарвитат, хӕст дам хуы кӕддӕр фӕуыджынис. Сымах дам куы рарвитат, уыйас адӕм. Мӕ дам мах, допустим, ныппырх кодтам Гуырджы. Стӕй дам куыд зӕгъджысты, мӕнӕ это чечентӕ ӕрбасыдысты, чечентӕ. Мӕ дам сӕ чечентӕ ныппырх кодтой. Мӕ уемӕ дӕр дам хъуамӕ знаг уой. Мӕ дам сӕмӕн мах тыххӕй дам уемӕ сӕмӕн хъуамӕ знаг кӕнӕм. Мах дам сӕ хъуыддаг, нӕ хъуыддаг базилджыстӕм семӕ. Кавказы дам хъуамӕ кавказаг махмӕ дам тӕрсыдимӕ дам, уый дам нӕ у. Кавказы дам хъуамӕ ма хӕссӕм кӕрӕдзимӕ. Къухсӕфтӕ систы нӕ фӕсивӕды фӕрсы. Уыдон тыхджын хорз сты, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мах абон соман дӕр гӕнӕн нӕй, хъуамӕ иу уыдыстӕм, иуӕй баззайӕм. Ӕфсымӕртӕ уыдыстӕм, ӕфсымӕртӕй баззайӕм. Мӕ фӕнды мӕ тынг зӕрдиагӕй, гыццылӕй стырӕй, зӕрондӕй нӕуӕгӕй бирӕ мӕ уыдис, чи зоны, ӕндӕргъуызон хъуыдытӕ. Хӕусы хъуыдытӕ хъуамӕ аппарой, уымӕ сахӕм хъуыдытӕй ӕргомӕй куы зӕгъа лӕг, иутӕ гуырдзыйырдӕм хӕцыдысты, иннӕтӕ уырысырдӕм хӕцыдысты, иннӕтӕ чердӕмдӕрты. Иннӕты ныфс нӕ уыди, ома нӕ ирон адӕм иумӕ уыдзысты, мӕ сӕрджысты мӕ баззайдзысты, сӕрӕмгъуыд куыд хицӕн государствоты. Йе хӕусы ӕвзӕр хъуыдытӕ аппарын хъӕуы мӕ сисын хъӕуы ӕрмӕстдӕр иу хъуыды. Мах хъуамӕ уӕм иумӕ, ӕндӕр гӕнӕнджы нӕй. Царды уӕззаудзинӕдтӕм кӕсгӕ иу арӕх дзырдта йӕ хъуыдытӕ ӕргомӕй йӕ хӕлӕрттӕн. Ӕнцойӕн нӕ лӕвӕрдта иу фарст: сӕрыгасӕй ма сӕ чи баззайдзӕн? Ӕнӕхъуаджы йӕ нӕ цымыдис кодта ацы фарст. Царды йӕ сӕйраг нысан ссис Хуссар Ирыстон Гуырдзыстоны ӕндӕвдадӕй ссӕрибар кӕнын. Йӕ бӕллиц бӕргӕ сӕххӕст, фӕлӕ йӕ Ацӕмӕз нал федта. 1997 азы трагикон ӕгъдауӕй фӕмард. Нӕй зӕгъӕн ӕмӕ цардӕй аивгъуыдтой Ацӕмӕз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджытӕй чи фӕмард, уыдон. Уымӕн ӕмӕ цалынмӕ Хуссар Ирыстон азӕххыл уа, уӕдмӕ цӕрдзысты уыдон дӕр.